Wah, buat kene mangkana enak sunggalak kena kanan sabda payu. Prabu Mimi Priayo sunggalak sabda payu. Wadian Ngawi terus-terus kacini kabarnya. Wadian matur tamu. Waduh. Wong aksaman di mula diri paduka kotari. Ya iya teki ranak inganika walu nateng ira. Abdek lawan inganika kaya mangke. Lah pada kumijela. Sabda mrawentenan kandang kahyangan. Menawa siapa jatiné? Bagian. Yan natan sing kaliat sekitu, walu nada prapta. Nggih. Anak walu nada iki raga-ragan. Adiang paradian sekitu. Tumedek tangkil waning Sri Hyang Betara. Apa menawa ana suwita kaya. Nak warah kena. Singgih. Wah, ulun Paduka Betara. Om Swasti. Paduka Betara. Kasama kena yaya teki ranak dengan iku walu nak teki ranak lawan. Wapan anerakan saturan ingul kaya mah. Mapan anu iyun ranak kaingan iku piporaya atur kanan jagat Kediri Raja. Iya, iya, teki prapta lawan Paduka Betari. Piporaya kamita panugrahan. Mangkan, mangkan saturan sira. Wah! Udah siap! Apu, apu, jap, jap, apu, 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 apu. Minta sih walu nugraha mangkade. Wah, yatune mangkana luwih surya. Yan sida sira ibu te, waweh adi kena kita penugrah. Sida yatu kita angaturaken wong rare pinaka daul sarining pedaksinan kita. Yan sira yang dirawi paweh adi kena kita. Ya, malah. Waduh. Inggih, pakulun yang paduka. Yan mangkana pamintan ri kapan wikan sira walu nata mirah. Menawi katur ikang rade. Menawa sewu wehnya, yaya teki walu nata mirah beraya pangaturan ri kananda. Mangkana. Wah, luar tuni mangkana enak sungala kena kanang sabda payu kalawan ini. Leprayu sira punduk aweh kanang sabda. Yan ita mangkana kadan lumaris, kadan lumaris, sira walu nati kita pipraya nungalaken sabda. Lesian! Wadiang paran ring asule. Aduh! Singgih! Wah, ulun batu. rasa tekap sira walunata girang. Ori sampun Paduka Betari paweh panugrahan lawaning. Rinasa kanti parwata angga sarita sira walunata. Wah, mapan riwus sira ipun paweh ada kanang kita. Ayo, kita lepas kita nak tahu tu. Kepraya angaturaken di kanang wong raris pinaka saling pedaksi. Duh, Sri Paduka Betari, yan ipun mangkana ayu sumanang saya. Mangke kena pada kalungguh marikanang layang. Nganak maku perintahku sedang. Watekin sarwa dalam ita setra. Sarwa berkaya, sarwa berkaya. Mapan rilampas dira ipunto. Wipraya riwus, aweh panugralawan sira wadana. Mangkene, Puri lampas dira ipunto. Wipraya. Mulya merawa di sana. Wah, kita para sisya itu untuk bersama. Mapan Paduka Betari sampun paweh panugrahan lawan sira. Wah, mangke kena tumuju perwataning setra bebayangan. Rekakana kawisayan kita bersama. Nah, kétoné nagén-nagén mau kajang-kajang, jani iring Ida ka Sétra Gandamayu. Mapan suba maan panugrahan nyai ajak makejang. Iriku. Wah, para sisya kita bersama. Lenda. Lenda. Waksirsa. Mahisa Wadana. Jaran ketekan, jaran bujang-bujang. Nah, ngicilakena kawisayan. Nah, jangan edengan-edengan kawisayan itu. Wanyang. Hanya tradisi jaran pemagi. Lajeng boten melajah urip bidang. Lajeng kemudian. Ati aku ni kepala.